Sawv daws na, hnub no ces kuv yuav tuaj pais saib kuv tus nyab thiab kuv tus dab laug nkawd nyob rau nram Moos Ntiab. Kuv tus nyab ho los so lawm thiab no ces tsis muaj leej twg thiab ces kuv niam lawv los tseem los kav tua nyob rau pem Xam Nwm pem no thiab ces maj mam tuaj mus saib kuv tus nyab nkawd na, tsis muaj leej twg thiab, tsis muaj leej twg saib kuv tus nyab nkawd thiab. Tus nyab nkawd twb tau me ab lawm ces nag hmo yuav tuaj mus no tab sis ho tsis muaj tshiab me ces hnub no ces mam li tuaj pais na. Ces peb sib cog mus ua ke yom, peb sib cog mus ua ke na. Sawv daws sib cog pais saib. Xav mus los txoj kev deb deb ces yus muaj me nyuam me thiab ces tsis tawm siab xav li. Hais tias tsis mus los tsis muaj leej twg kiag ces cas pes ces yuav tau mus na. Kev mas deb deb kawg li. Peb mus ua ke os. Nyob tshaj plaws li na, los nag thiab tab sis tam sim no ces lub ntuj ho tshav zog lawm. Lub ntuj ho tshav zog lawm ces peb mus twb yuav txog na, tshuav li 10 tawm las ces peb mus txog Moos Ntiab lawm yom. Coj kuv tus me ntxhais thiab, tus me ntxhais thiab ces peb sib cog mus ua ke na, saib kuv tus nyab nkawd. Tus nyab nkawd twb tau tau me ab lawm ces zoo siab kawg ces hnub no ces yuav pais saib nkawd na. Tej teb chaws no mas kev phem tiag tiag, txoj kev mas pob rau hauv kev no tag li na. Kev phem phem. Ob peb hnub no ces ntuj pheej los los nag ces kev me ntsis phem rau tej ntu tej ntu los txhub no yom, nws zoo li no na. Phem tas zog li thiab. Tab sis tam sim no ces ntuj yeej tshav lawm thiab, ntuj pib tshav lawm. Ntuj pib tshav lawm ces thiaj li tsis nyuaj nyuaj. Thaum ntuj tshav thiaj tsis nyuaj nyuaj os, muaj me nyuam me los khaub ncaws thiaj li qhuav thiaj li muaj khaub ncaws hnav. Ces peb mus yuav txog na, yuav txog Moos Ntiab lawm. Tam sim no ces tshav ntuj nrig lawm xwb os. Tshav ntuj nrig li no xwb, ntev tshaj plaws qhov tsis tau tuaj pais txoj kev no mas tshav ntuj nrig os, cua mas loj li loj xwb. Tau ntev tshaj plaws tsis tau tuaj mus li lawm. Ces zoo siab tas zog. Hnub no ces yuav tuaj mus saib tus nyab nkawd mas zoo siab tas zog li. Nyob pais yuav txog lauj, pais yuav txog dab laug lawm lauj, tus me ntxhais sawv. Pais yuav txog, pais yuav txog Moos Ntiab lawm na. Tus me ci huv no na, pais yuav txog dab laug los. Pais yuav txog dab laug, dab laug. Tuaj txog Moos Ntiab lauj, sab tiag tiag, qaug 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 tsheb heev li os. Ces tus dab laug tseem tuaj tos wb na. Tus dab laug tuaj tos wb pais tom hoo mom ces peb pais rau tom hoo mom na. Hais tsis wb los lub no mos. Es niag ntawd twb phob niag xiauj ne. Tsam no ces tuaj txog ntawm hoo mom no na, ces coj peb mus saib tus nyab thiab tus dab laug nkawd. Yawg, sab tiag tiag, qaug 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 tsheb os. Saib tus nyab thiab saib tus dab laug nkawd seb. Ui, twb nyob hoob no ne. Yawg, tuaj txog lauj. Txog dab laug nkawd lawm lauj. Sab tiag tiag, saib me tub soj. Yawg, me tub mas loj tiag tiag, sov sov na, sov sov txhob muab nws kaus heev heev li nyob nyob nyob. Ua, me tub mas loj tshaj plaws li lauj. Zoo siab tiag tiag na. Nim dab koj ib nyuag kheev zog as. Niam, koj saib niam dab laug lab me ab me me no tiag. Me ab me me ntsis hlub heev. Yog tuaj txog mas nyab nkawd tus me tub mas loj tshaj plaws li na. Tus me tub mas loj loj tshaj plaws li os. Tus me tub muaj peb lus. Ntsis hlub heev os, leej twg na me? Las, leej twg mas ntsis hlub tshaj plaws li os, zoo siab tshaj plaws na. Tau ib tug me tub ntxim hlub.